Total na 136,000 o 20 gramo nin pigtutubo na shabu ang nakumpiskar sa pigkasarabay bus operasyon sa Purok 7 Brillante Compound, Barangay Sabang, Naga City, alas 5:20 nin hapon kanakaaging Miyerkules, Enero 22. Arestado sa nasabing operasyon ang suspect na si alias Mark, 36 anyos, as ang residente ka nasabing lugar. Sigun sa tagapagtaram ka Naga City Police Office na si Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, matrayumpong nadakop ang suspect makalis na mapabakalang kainin ng droga ang nagserbing pusher-buyer. Kulang pong tabang ini at ako po kitang na-save na naman na mga kabataan or mga kababayan ta sa pagkadakop po kayo ng pusher po na ini na haloy na pigbabantayan po. Makalis na madakop ang suspect, pigbasahan man inikan sa iyang diretsos bilang akusado asin pigdara sa ospital para sa medical asin physical na eksaminasyon. Nadakop siya kan pinagsarong puwersa kan Naga City Police Station 1, City Drug Enforcement Unit, City Intervention Unit, Naga City Police Office, Philippine Drug Enforcement Agency Naga asin sa pakikipagkoordinar sa PDEA Bicol. Sa tuwing public po, padagos po kamong tabang, magiging aware sa mga illegal drugs transaction, agong personality or pagmumuka sa lugar nyo, i-report nyo po agad sa MUYA para ma-verify kung may mga illegal po activities sa rong individual po. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek as sinahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.